Meutarek kasidah Burdah lé aneuk miet muda, ureuëng tuha na di sampéng, ureuëng tuha pih seumangat lagée meudike awak Aceh Selatan. Alhamdulillahi munsyil khalqa min adami, alhamdulillahi munsyil khalqa min adami, summa salatu ala mukhtari fil qidami, summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami. Ureuëng tuha bak seumangat qidam. Bum lah tagoe bintéh rupa. Seumangat. Habéh nyan meuseulaweuet, meudoa, meuseulaweuet mandum. Habéh nyan barô boh kupi, pajoh kuah tu. Kuta tuhée. Tuha. Tuhée tuha, kuah nyang geutagun lé ureuëng tu. Keujeuet nyoe tagun bak aneuk gadih. Ci tagun bak aneuk gadih kuah tuhée, keu kuah masang keueung cit. Hai tali nyang gak sanggob kita jilat. Peugét lomba dala'i. Alèh nyan peue lomba lom? Lomba tajhid manyét. Cara seumanoe manyét, cara peugafan manyét, cara meudoa keu manyét. Nyoe le tanyoe jeuet teuh, keucuali awak dayah, ci neukalon kan, nyoe cuntoh. Meusi meuninggai ureuëng agam, doa seumayang manyét, doa keu ureuëng agam, manyét agam. Kiban dikheun, "Allahummaghfir lahu," keu agam kan? Meunyoe inong, laha. Meunyoe sikeudi agam saboh, inong saboh. Kiban cara kheun? Huha. Allahummaghfir lahuha, warhamhuha, wa'afihi huha. Meunan takheun. Ka. Ya, maka nyang peunteng. Nyang keujeuet geujak watée tajak bak dayah, keu nyai lé phon zamon beuet. Huwa seorang laki-laki. Huma dua orang laki-laki. Huma. Hiya seorang perempuan. Huma dua orang perempuan. Ureuëng agam pih huma, ureuëng inong pih huma. Sidroe ureuëng agam, sidroe ureuëng inong, dua keuchik huma. Nyang meunan cara baca doa, Allahummaghfir lahu, lahuma, warhamhuma, wa'afihi, wa'fu anhuma, wa akrim nuzulahuma. Meunyoe ramé barô hum, huwa, huma, hum. Ha, barô Allahummaghfir lahum, warhamhum. Nyang ka lhée droe. Leubeh bak nyan ka ramé. Ya. Buka meunyoe meuninggai ureuëng agam lahu dikheun. Meunyoe ureuëng inong laha. Meusi keudi meuninggai ureuëng gampông nyoe bencong paki. Agam kon inong kon, peue takheun lahu kon laha kon, peue takheun. Ha? Lahé. Pat deungoe lahé droeneuh. Lahé dikheun. Allahummaghfir lahé, warhamhé, wa'afihi wa'fu anhé, wa akrim nuzulahé. Beutôi lé malaikat nyang baca doa brat lom lahé. Ha, nyan meunyoe ka bencong tapuwoe keu agam cit teutap lah lahu ya, maka payah beuna tapeurunoe cara tajhid manyét. Peunteng nyoe. Nyoe contoh nyang paleng toe lôn peugah, lakée meu'ah dan lakée bak Allah bèk. Meusi keujadian ureuëng gampông nyoe. Geubeudôh ureuëng gampông nyoe ya intat linto keudeh u Takengon. Siwa teuh moto lagée moto BA jameun kan. Ha, sewa bus sekolah saboh, ureuëng dalam 40 droe. Awak gampông nyoe ya intat linto Takengon, rak Gunong Salak atau rak deh rak Bireuen. Ban geuék rak deh siap, rupanya trok bak cot Panglima cukôp manyang meuputa inan. Rupanya hana imat rem moto nyoe blung rhot lam curang keudeh mandum. Ban 40 droe hana meuninggai mandum, 30 meuninggai. Laén luka-luka parah, 30 droe meuninggai ipuwoe tu gampông nyoe, nyoe contoh lam lakée bèk. Nya kan? Ipuwoe manyét 30 boh keunoe, 30 droe manyét. Lôn tanyong bak droeneuh, Teungku Imum lam gampông padum droe? Tapeugah hanjeuet na imum duson dua lhée geuh, lhée takheun, 30 boh manyét, sanggob keuseumanoe? Lhée geuh. Ha? Teungku Imum geukarat that, abéh geukarat, dua boh sidroe, nam droe, lhée geuh Teungku Imum, nam droe sagai manyét, 24 droe teuk soe seumanoe. Ka jiseumanoe bak geuchik. Bak geuchik, neuseumanoe siat bak geuchik, beutôi bak geuchik, lôn kon tugaih lôn nyan, tugaih droeneuh. Bak aneuk miet muda taseumanoe. Hana soe ilang. Sampai na ureuëng kheun lam kawan, tapeuék Chevrolet bak droe seumir taba mandum. Ka jeuet takheun tajak tueng awak dayah nyoe, awak dayah jéh talakée bantu, ka jeuet, ka jeuet, ka. Seumanoe ka lheueh seumanoe tamita beko saboh inan tayue kueh uruek beuraya takeubumikan secara massal. Samadiyah malam phon peugét meulasah, dua meulasah, malam lhée di meulasah. Alèh nyan khanuri nujok, ék mungken ureuëng po rumoh khanuri meulasah. Man 30 boh rumoh, ideh sama nujok, ideh nujok. Meusti tapeugah bèk nujok, idong malam singoh peugah lapan nyang ka nujok. Teutap nyang bak tujoh. I teungku imum lhèe, geulhèe boh rumoh, geujak teuma rumoh laén duek. Tho jak. Pamrisan buet bagi-bagi ureueng keudeh jak ladôm, keudeh jak ladôm. Nyan bak pajoh khauri, insya Allah na ureueng bak Samadiyah. Keubeutulan ka keuduek na Samadiyah, habéh pajoh khauri ka hana meusoe Samadiyah. Na sidroe ureueng tupi geumanyang bacut, ija krông geulagak, bajèe-bajèe paték, sang nyan teungku bacut. Beudôh sidroe ureueng bak teungku ju. Igoe nyan pih ka musibah, ka paloe bak kèe. Beutôi, bèk bah inan beutôi. Bèk bah bak droeneuh. Bak inoe ka tulak keudeh, ideh ka tulak keunoe, ka lagèe ureueng tulak keu barat. Na ureueng bak babah pintoe tinggai, nyoe pasti keu lôn dudoe. Igoe nyan geuteuranjô ho nyan, watèe nyan lé ubah hana jisalé nyan. Rupanya ka keuh meunyoe Samadiyah mudah, pakon na ureueng peuphon, na ureueng sambông. Nya kan? Asai tapeuphon mantong, "Astaghfirullah." Isambông ju lé awaknyan. Ada tapi iya model ka jeuet. Alèh nyan, "Allahumma wabarakatuh." Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk, ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tadawa, ata nyoe hana tapeugah kheun. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, na nikmat nyang leubeh rayeuk daripada nikmat iman, leubeh rayeuk daripada nikmat Islam, yaitu nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Adak meukon kareuna gata, hai Muhammad, sapeue han lôn peugét, kheun Allah. Andai kata hana Nabi Muhammad, ka teuntée hana geutanyoe. Ban hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe, dan nyang luar biasa, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Gara-gara jeuet keu umat Nabi Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, nyoe bak patéh nyoe keu geuboh nan iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam, itulah nikmat Islam. Teududoe barô geuboh nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe nikmat umu. Nyang keu ngon umu nyan tajak keunoe, maka nyang hana-hana umu nyoe ka hana geujak lé. Alèh nyan geuboh nikmat seuhat, na nyang na umu hana seuhat, han troh geujak. Alèh nyan geuboh nikmat keuseumpatan dan nikmat macam-macam tu. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pre-pre, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipatgandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'innya. Oh, beurefek beutôi. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada Abiya geutanyoe beserta keluarga, juga kepada Abinas, gurée ulôn tuan, rakan ulôn tuan. Teuma geupeugah bunoe gobnyan murid ulôn tuan. Nyoe lhée soe nyang beutôi? Juga kepada keluarga beliau dan penghormatan lôn tuan kepada seluruh dewan-dewan guru yang membantu beliau, juga kepada seluruh santriwan dan santriwatinya. Ya, nyoe luar biasa. Neukalon dayah nyoe ban mantong tapeugét, ban geupeugét sekitar padum lé 5 thon, 6 thon bunoe. Alhamdulillah, kana sikula SMA dalam. Jadi bahasa meunyoe jameun aneuk miet beuet takheun. Nyoe karena na sikula dalam, bahasa ka keu santriwan dan santriwati. Jadi santriwan nyan aneuk agam nyang mantong beuet. Meunyoe hana jak lé gét-gét kamoe, alumni geuboh nan. Santriwati aneuk inong nyang mantong tinggai bak dayah, santriwati. Nah, nyang hana jak lé, nyang ka meukawen, nyang ka jeuet keu mi, ka keu santri mi. Juga penghormatan lôn tuan kepada gurée-gurée nyang laén nyang ka troh keunoe, juga kepada Bapak Geuchik beserta seluruh tokoh masyarakatnya, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, juga kepada imum mukim, imum syik masjid, imum rawatib, juga penghormatan lôn tuan kepada unsur muspika meunyoe na hadir, hadirin wal hadirat nyang hana mungkin taseubut satu demi satu malam ka jula. Yang terakhir, kepada protokol nyang ka geuhôi nan lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, geutanyoe malam nyoe mantong dalam situasi Maulud Nabi. Jadi di Aceh 4 buleuen Maulud. Ha, beda dengan tempat-tempat yang lain. Sagai Abinas tanyoe peugah na geujak u luwa u Singapura, nyan nyang peugét nyan ureuëng Aceh jih. Ureuëng Aceh awak Singapura pat na ilap jak peugét Maulud. Ureuëng Aceh nyang na di luwa. Jadi tanyoe di Aceh Maulud 4 buleuen, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Nyoe meunyoe pakat-pakat ukeue sampai lam puasa mantong Maulud kadang. Ha, nyan ban antusias geutanyoe ureuëng Aceh bak peugét khanduri Maulud. Ha, nyoe beuradu lom geutanyoe, nyoe paih kali nyoe beuradu ngon pilkada keu nyoe. Ha, piléh-piléh lom cop-cop. Ha, jadi nyan bék tanyong bak lôn soe tapiléh ku. Meunyoe tanyong bak lôn soe tapiléh, ka keuneuk piléh lôn ju. Ha, cuma meunoe lôn keumeung peugah bék thèe. Ilôn hana lôn peugah soe neupiléh, hana lôn peugah partai. Cuman mudah-mudahan kali ukeue nyoe Allah beukirém keu geutanyoe peumimpin nyang gét. Peumimpin nyang tem seumike keu rakyat, peumimpin nyang tem peudong syariat, nyoe nyang taharapkan. Cuman gunci jih, ubé nyang ka-ka geutanyoe kadang mulai jameun, mulai presiden sampai troh u gampông pakon han geukirém peumimpin gét lé Allah. Gunci jih ka lheueh geupeugah lé Allah Taala. Ya, peue neupeugah lé Allah, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau, lafatahna alaihim barakatim minas sama, walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun." Jikalau beriman satu-satu pulau, saboh-saboh wilayah imeuiman, lau anna. Jadi kalimat nyang geumulai ngon lau biasa payah nyang ukeue jih. Seubab dua boh syarat. Lau anna ahlal qura, jikalau adalah sebuah negeri, amanu, jimeuiman. Ipatéh keu Allah, ipatéh keu Nabi. Lagée geutanyoe ureuëng Aceh, ét meuiman ka meuiman. Geutamah lom, wattaqau, beutakwa kepada Allah. Jadi takwa nyan imtisalu awamirillah wajtinabuhu nawahihi. Beujunjung tinggi peurintah Allah, beupeubuet lagée Allah yue dan beutinggalkan lagée Allah larang. Nyan meunyoe ka jimeuiman ngon takwa, Allah geujanji, "La fatahna alaihim barakatim minas sama," geubuka beureukat rezeki di langét. Di langét geupeutreun ujeuen, geupeutreun rahmat keu geutanyoe. Tapi bak ujong nyan geuancam cit lé Allah. Ya, "Walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun." Meunyoe ka sulet, ka geupeugah lé Allah, ka peungeut lôn, meunyoe basa tanyoe, nyan ka preh beuh, akan kuazeueb kah bima kanu yaksibun, dengan apa yang kamu usahakan. Jadi tanyoe, meunyoe tanyoe mandum meuiman, Allah akan geukirém ureuëng meuiman keu peumimpin. Meunyoe tanyoe gét, Allah geukirém ureuëng gét keu peumimpin. Mulai lam gampông, mulai lam i pusat, sampai lam rumoh tangga, Allah geukirém ureuëng gét keu tanyoe meunyoe tanyoe gét. Jih meunan rupanya kunci. Meunyoe tanyoe inong salihah, Allah geukirém agam nyang salihin. Ya, meunan. Jadi nyan gunci. Meunyoe tanyoe ureuëng saleh, mandum Allah geukirém ureuëng gét keu tanyoe peumimpin. Contoh nyang paleng toe. Tabeudôh malam nyoe ramé-ramé tajak bak dayah Abu Kuta Krueng. Nan turi Abu Kuta Krueng? Tabeudôh tajak bak dayah Abu Kuta Krueng, nyang inan ureuëng beuet mandum-mandum. Na ureuëng 3000 ya agam di dalam. Meusi 3000, leubeh kadang na. Nyan di dalam nyan kan cukôp ramé teungku-teungku tu. Na nyang ka glah 10, na nyang ka glah 11, na nyang ka glah 12, na nyang ka abéh glah ka geuduek droe gata rak. That ramé ureuëng malém-malém lam kawan nyan. Beudôh mandum keu jak seumayang. Tamong lam meuseujid jak seumayang. Rupanya geubeudôh Abu Kuta Krueng geutamong lam meuseujid. Watée troh watée seumayang, kira-kira soe dong keu imum? Soe jeuet keu imum? Abu Kuta. Ureuëng laén jeuet dong imum nyang meunyoe na Abu Kuta? Kamoe ngon Abi Nah, sina kamoe lam kawan nyan na Abu Kuta, i kamoe jih bak rinyeun payah dong. Abu Kuta jeuet keu imum, padahai ureuëng saleh-saleh. Na nyang leubeh saleh, nyan jeuet keu imum. Kuta imum peumimpin nyan. Ureuëng saleh, meunyoe saleh mandum, ureuëng saleh geujeuet peumimpin. Tabeudôh malam nyoe tajak teuh u laôt. Taék bot mandum 40 droe lam bot, bot pukat langga. 3 minggu ka i laôt hana seumayang-seumayang. Eungkôt pih hana rhot. Teududoe kheun sidroe ureuëng, "Hai, ka 3 minggu ka hana taseumayang, jak taseumayang jak, jak teuk." Beudôh tueng di seumayang. Watée ka lheueh tueng i seumayang mandum, ha, ka hana meusoe imum. Ék mungken tatelepon Abu Kuta Krueng tayue jak u laôt tayue dong imum? Mungken? Meuimum gampông hana mungken kan? Ka keuh bak watée nyan ka keuh hana meusoe imum. Meumeutulak-tulak teuh. Kadang ka hai keu imum. Sôk sidroe ikei luweue hana paih. Padahai bunoe watée isôk paih. Watée yue dong imum ka hana paih luweue ipeugah. Kadang ka hai, idroe ku ija krông gureueng gleh. Kadang ka hai, ikei Fatihah jeuet ku. Meutulak-tulak sangkira tayue. Tang lagée tanyoe, ai, kon peuék bacut nyoe. Bah ubeuet beuet. Satu, cek. Angka, rupanya bak meutulak-tulak, bék rayeuk. Ka meutuju efek bék rayeuk. Bak meutulak-tulak, meutulak-tulak, kadang kah, kadang kah, cruh lewat ukeue sidroe. Watée lewat ukeue nyan, peue hasé kareuna gobnyan jeuet keu imum, peue hasé tulak-tulak? Tulak-tulak. Di gobnyan cit han, di gobnyan cit han jeuet keu imum. Meunyoe tapareksa syarat jeuet keu imum kon brat, kan? Nyang peurtama kari, puta kari, beurôh baca Quran. Meusi saboh huruf han rôh, ureuëng han jeuet kheun R keunan. Gobnyan ra ba dua ra. Meusi ghairi, ka keu ghairi. Han jeuet keu imum gobnyan. Ha, neukalon. Meunyoe meunan brat syarat jeuet keu imum, nyoe tapeugah panyang syarat-syarat jeuet keu imum. Tapi gobnyan cit han jeuet, meufatihah han rôh. Tulak, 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 rupanya ka ukeue gobnyan. Meunyoe keu teumeunak, teuga gobnyan ureuëng likot. Geudong laju imum. Allahu Akbar, sampai Fatihah hom tabeue-tabeue meunan. Habéh nyan kulhu, dudoe geurukuk, Allahu Akbar, subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, subhana rabbiyal azimi. Habéh nyan sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultani. Dudoe likot, amin. Jeuet cit. Menurut hasil tulak tu, tulak. Habéh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum," ka geueungkot ibadah. Watée geueungkot geukheun bak awaknyan, "Oi, pakapap ku, ku kakalét ma, geukatiek pukat laju." Soe awai teumeunak? Teungku Imum. Iseuôt lé awaknyan likot, "Neuminah droeneuh Teungku Imum, bék kuprom droe-droe keu ilang." Ilakée trom Teungku Imum. Nyoe keuh meunan, tanyoe ukeue nyoe yo teumeunan. "Idza wudi'al amru ila ahli ghairi fantadhirus sa'ah." Apabila tajok saboh-saboh buet kon ahli, nyan preh hanco sagai. Maka nyang tatulak ukeue nyan kadang-kadang hana muphom. Nyoe lakée meu'ah, peuduek keu gubernur, peuduek keu bupati, macam-macam kan. Hana muphom, tulak, ada ajak ju, kajak ju, hana peue nakée likot, jih likot. Enteuk meuramah ureueng ikeue. Nyang habéh gura ureueng nyan hana muphom bak donya dan akhirat dan agama han, Pancasila han. Nyang keujeuet maka neueu Abinah geupeugét dayah, geupeugét sikula dalam, ngat na dua macam. Watée pidato bunoe neueu na kiban. Kiban pidato. Ilong muhum-hum ibeudôh bulée. Walau hana bulée geupeugét. Beuna nyang lagée-lagée nyan. Nyang ka ipidato bunoe watée peugah haba nan teupeue droeneuh. Ilong na teupeue. Keu that canggih bahasa pat teupeue. Nyan neugalak. Bahasa Soekarno dalam presiden se-Indonesia dan Doktor Pulen di Amerika. Ilong pu Amerika, meu ureueng punteut aneuk tu. Nyang keu nyan nyang ya tu, jeuet keu peumimpin ukeue, meubaca jeuet. Ituléh ibu ipeugét, ipeugét angka 2, padahai bacaan ibu-ibu, ureueng baca ibu dua. Bapak dua. Namanya bapak ibu ngon bapak dua? Istri dua tu. Meunyoe istri dua kan ka gabuek ngon peurumoh tu. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jadi gunci jih tanyoe beugét. Meunyoe tanyoe masyarakat gét, insya Allah, Allah geukirém peumimpin gét. Meunyoe tanyoe brok, geukirém peumimpin brok. Ci neukalon Brunei Darussalam. Brunei Darussalam nan teumpat. Alah, lewat ujong blang lôn keumawai. Brunei Darussalam neukalon Hasanul Bulqiah. Hasanul Bulqiah nyan teumasok ureueng teukaya di dunia. Kok brat kaya. Moto meureutôh boh na nyang meuh lom moto. Tapi tidak pernah satu hari dalam pernah tabaca bak media, masyarakat Brunei Darussalam unjuk rasa keu presiden, yue treun raja jih na. Antom pernah geubuet nanggroe nyan? Antom deungoe Brunei Daru? Hana, nanggroe lôn kiban. Itanyoe pak geuchik lam gampông Avanza tuha saboh, pakat putôn culok lam peunjara lom deungoe. Ha, meunyoe meunan masyarakat, ha, meunyoe kunci jih, meunyoe masyarakat gét, insya Allah, Allah geukirém peumimpin gét. Nyang keujeuet piléh-piléh ukeue, Samadiyah di gampông. Peugét Samadiyah, baca Quran, talakée bak Allah, "Allahumma ja'al sultanana, ya Allah, sultanal muttaqin." Ya Allah, neupeugét peumimpin kamoe ureueng nyang, "Waj'al sultanana, ya Allah, muhsinin," ureueng nyang gét. Ya, min ibadika shalihin, daripada hamba yang saleh. Bukai lé bék panyang rat nan, malam nyoe bék ôk sagai lôn keumeue keu cerita Maulud Nabi. Sebenarnya pun tadakwah. Malam nyoe sabe-sabe nyoe, ya kan? Ya, nyoe ka saban lagée ureueng kilik bola ikeu Cristiano Ronaldo malam. Ya, empat pipun dakwah. Udah ada peugah kabi peugah nyan. Ka, keupeue tapeugét Maulud Nabi nan tu kan? Keupeue tapeugét Maulud? Tapeugét Maulud nyoe untuk tabuktikan bahwa cinta geutanyoe kepada Nabi. Sidroe peunyanyi Malaysia ikheun lam lagu teuntang cinta. Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga. Demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan, ngon raga berpisah. Nyoe ka cinta. Sidroe aneuk muda meukat eungkôt, teubeungoh bak punggong honda raga eungkôt. Tapi kareuna uroe Sabtu, meuteuk malam Minggu, ikheun lé aneuk dara, i-WA saboh, "Bang, besok Minggu, Bang." Oh, ka beutôi uroe nyoe Sabtu. Taubatée ili lah bang, dayang meu'en bang, atau ho keudeh u pui blang kulam hana kuteupue nan bak teumpat wisata. Tajak meu'en lah bang. Ha, gét dek. Ban beungoh icok honda irah ngon gleh. Isampoh iboh kit. Ikheun bak raga, "Raga, selamat berpisah. Barokon kuba surée keumong, kali nyoe keuneuk peukeumong surée." Demi cin. Meunyoe meunan geutanyoe, nyoe tapeugét khanduri maulud, tabuktikan cinta geutanyoe keu Nabi. Pakon tapeurayeuk khanduri maulud? Bunoe keu na nyang bi kata-kata sambutan, na geubaca mukaddimah. Dalam mukaddimah geuh nyan geupeugah, Maulud Nabi nyoe adalah afdal, seafdal-afdal uroe. Nyang geuh nyan basa Arab geukheun, kadang hana tateupeue. Seafdal-afdal uroe lam donya nyoe adalah lahé na, ubena uroe mulai phon jeuet donya sampai kiamat, uroe nyang paleng gét adalah uroe lahé Nabi. Keu soe gét? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad nyang paleng gét kon uroe lahé. Keu Nabi pribadi nyang paleng gét adalah Isra dan Mi'raj. Karena geukalon Allah ngon mata ulée, meuteumeung kalon Allah, itulah nikmat yang tiada tara. Nyan keuh nikmat nyang hana pat tuka. Maka untuk Nabi pribadi, uroe nyang paleng gét adalah uroe Isra dan Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Nyang keudua baru Isra Mi'raj, alheuh nyan Lailatul Qadar, alheuh nyan Nisfu Sya'ban, alheuh nyan Asyura 10 Muharram. Teumasok uroe nyang paleng gét bunoe uroe Jumaat. Nyan uroe-uroe urutan uroe nyang paleng gét. Meunyoe meunan hai mi meutuwah, taperingati uroe lahé Nabi. Pakon tapeugét peurayaan uroe lahé Nabi? Meusi geutanyong lé sidroe ureuëng bak lôn geutanyong, "Teungku, na ayat Quran nyang geupeurintah geuyue khanduri maulud?" Meusi bak lôn geutanyong, lôn jaweueb, "Hana." "Na hadis Nabi nyang geupeurintah lé Nabi geuyue khanduri maulud?" Jawaban meunyoe bak lôn neutanyong, "Hana." Geuseuôt lé ureuëng, "Meunyoe hana lam Quran, hana lam hadis, ka keuh hanjeuet takhanduri?" Oh, jeuet laén ceurita. Jinoe meunyoe jeuet itanyong bak lôn, ma ilôn ka jeuet cit kutanyong, seubab ilôn kon na babah u cit. Kutanyong bak gobnyan, buka, jinoe hana ayat nyang geupeurintah geuyue khanduri maulud. Tabalek tanyong, na ayat Quran nyang geutham khanduri maulud? Cikheun. Na hadis Nabi nyang geutham khanduri maulud? Nyan pih hana. Meunyoe meunan geuyue pih tan, geutham pih han, tapeubuet laju. Geuseuôt lé ureuëng, meunyoe hana geuyue, keupeue cit keu tapeubuet, hai geutham pih han. Ijih meunoe ceurita. Ci neudeungoe beuh, abéh nyoe lôn lumpa phai nyoe tabeudôh dakwa. Ubena buet Nabi mandum gét. Nan deungoe? Ubena buet Nabi mandum gét. Tapi ubena buet gét hana mandum geupeubuet lé nyan sagai gunci. Ubena buet gét hana mandum geupeubuet lé Nabi. Pakon? Umu Nabi tanyoe teubatas. Uroe nyoe le that keubaikan-keubaikan nyang hana geuteumeung peubuet lé Nabi. Tapi nyang ateueh nama keubaikan silakan peubuet. Contoh, Nabi Muhammad na geupeugah pesantren? Meunyoe meunan peugah pesantren nyoe bid'ah that. Nah, ndak meunyoe tapeugah bid'ah. Nabi Muhammad na buet pesantren, na tan neudeungoe pesantren Nabi Muhammad? Soe-soe teumubuet nyan? Meunyoe meunan ureuëng-ureuëng peugah pesantren nyoe hana bak Nabi, tapi peugah pesantren itu sebuah peugah. Nabi Muhammad na tom geupeugah meulasah? Na neujak u Arab, na tom neu-eu di Arab na meulasah? Hana, igoe ka hék geuwék-wék. Hana meulasah di Arab. Di Aceh rata gampông na meulasah. Na nyang saboh gampông lhée boh meulasah. Ka nyan kan? Meunyoe meunan Nabi hana peugah meulasah, tanyoe tapeugah meulasah. Nabi Muhammad geujak u haji ngon peue? Ngon Ngon unta ka geuék unta geujak haji, tanyoe taék kapai. Meunyoe beuseutôt lagée Nabi, payah ék unta, pat tamita unta inoe ipunteut. Ka keuh payah taék leumo pijuet. Rak na tajak, rak cot mata hé. Meunyoe meunan taulang sigoe teuk, ubena buet na. Nabi mandum gét, tapi hana man buet geupeubuet Nabi. Maulud nyoe ci neukalon. Pakon tapeugét maulud? Ubena keubaikan, le that-that keubaikan nyang rayeuk-rayeuk pahala na meusapat lam buleuen maulud. Ci neueu luwa atô nyan. Nyan beutôi tapeugah malam nyoe, bék tapeugah. Nyan beutôi tapeugah malam nyoe, bék tapeugah lé keulahé Nabi. Sidroe ureuëng lam buleuen Maulud. Sidroe Lam buleuen Maulud geupeusoyan lam dalam, geucok geuba u meulasah. Nyan ata ba nyan seudeukah. Meunyoe meunan seudeukah nyan na geuyue lam agama? Lam phon Quran, bak phon Quran ka meupeugah. Phon Quran ka meupeugah. Phon Quran ka meupeugah. Razaqnahum yunfiqun. Ureuëng-ureuëng meuiman wa yuqimunas shalah, seumayang awaknyan. Ha, ipeudong seumayang, wa razaqna, pi keu awaknyan, yunfiqun, kheun Allah, mereka menafakahkan. Jadi, peue nyang ka lheueh geubri Tuhan, geuyue meuseudeukah. Nyan lagée Abi Nah peugah bunoe, geuyue meuseudeukah, geuyue bloe tanoh nyang 2 meter, 3 meter kan. Nyan meunyoe tajaweueb, insya Allah Abi, 2025 lôn meuseudeukah, 2024 nyoe habéh nyoe ka, innalillah. Nyang keujeuet meunyoe taeu ayat nyan, mimma razaqna, kheun Tuhan, peue nyang ka lheueh kamoe bi, kon peue ata nyang akan kamoe bi, kheun Tuhan. Nyang ka lheueh geubri geuyue jok Tuhan. Nyang keujeuet meuseudeukah seubeunarnya meunoe, teutôk dilakée seudeukah u rumoh, neubi seudeukah bacut. Nyan kan bék kalon ukeue, peucit kalon u dalam rumoh. Meunyoe takalon ukeue, neuheun nyang na tapeugah, neugisa keulayi jeueng kuboh tée panen singoh. Tée panen lôn jok seudeukah. Ban geugisa keulayi, peue seudeukah ata ateueng ka iba. Geujak ureuëng seudeukah, janji uroe nyan. Ateueng iho lam krueng neujak cok neupeugisa bak saôt. Seubeunarnya mimma razaqna, peue nyang ka lheueh geubri Tuhan. Balek keue dari pintoe, syab u dalam. Puta na i dalam. Nyan jok keu seudeukah. Oh, hana sapeue na, geupeugah Nabi, "Tasaddaqu walau bisyurbati ma'in." Tameuseudeukah lé gata walau siteuguk ie. Tapeugah bak ureuëng lakée seudeukah, "Teungku, bék neuteubiet ilée, lôn cawoe ie mamèh dua aneuk jeuet." Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Jeuet cit, hana tée Teungku saka toh." "Jeuet cit." "Hai Teungku, hana saka, sapeue tan paki, balek keue kalon u dalam. Nyang na peue ta bantai, Teungku neutueng bantai." Mimma razaqna. Ya, meunyoe meuceukat keu seudeukah kan? Dia tak meuceukat keu seudeukah, ya, kan lagée Abi Nah peugah bunoe. Teuh teuta amplop-amplop bunoe kan. Ilôn malée lôn teuh geupeugah meunan. Sang-sang geutanyoe Teungku kon taharap that amplop. Padahai hana. I kamoe hana meupiké keu amplop nyan, i peunteng asoe saja. Buka, buka, buka. Meunyoe meunan cit kalon Nabi neukheun. Neukheun lé Nabi teuntang seudeukah, "Man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi, wa man kana lahu malun falyatasaddaq bi malihi, wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq bi quwwatihi." Ureuëng nyang na iéleumé geumeuseudeukah ngon iéleumé, ureuëng nyang na hareuta geumeuseudeukah ngon hareuta, ureuëng nyang na teunaga geumeuseudeukah ngon teunaga. Di antaranya hareuta, teunaga, nyang paleng gét meuseudeukah iéleumé, nyan nyang paleng gét. Watée geumeuseudeukah péng, siab geujok péng 200 ribée, abéh tabloe, abéh urosan péng, ya kan? Ha, ci neukalon iéleumé, watée tameuseudeukah, tapeubuet aneuk geuh, tapeubuet gobnyan, sampoe u akhirat geuba ata nyan. Meunyoe meunan seudeukah nyang paleng rayeuk iéleumé. Nyang keujeuet teungku nyang geuseumeubeuet nyan tiep malam meuseudeukah. Nyang keujeuet bék curiga droe nyang kon-kon keu kamoe. Bék peugah teungku gadôh geupeugah seudeukah nyan, nyan dang geujok. Sempurna ureuëng nyan, nyan seudeukah nyang paleng göt. Ubena seudeukah lam donya nyang paleng göt meuseudeukah deungon ileumé. Meusambong-sambong, uroe nyoe tapeurunoe jih, singoh jeuet jih peurunoe aneuk jih, peulom ka malém jih peurunoe aneuk gob. Nyan itreun mandum. Neukalon teuk ulama-ulama, Abu Manan, si Abu Mudi, Abu Kuta Krueng, dit na jai pahala, meuribée ka ureuëng dayah-dayah, cabeueng-cabeueng dum mandum, cabeueng Mudi, cabeueng Lueng Angén, macam-macam dum. Nyan itreun pahala keu ureuëng nyan. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan nyoe nyang paleng göt meuseudeukah. Meunyoe meunan sidroe ureuëng geucok hareuta, geujok geuba u meulasah. Meunyoe meunan meuseudeukah. Nyang peurtama, kana lam ayat Quran geuyue meuseudeukah, na bak hadis Nabi geuyue meuseudeukah. Meunyoe meunan phon lam buleuen Maulud pahala seudeukah. Malah as-sadaqatu tudfa'ul bala wa tuzidul umur, seudeukah itulak bala dan bisa menambah keberkahan umur. Sampoe ureuëng nyang ka maté singoh geulakée idin bak Allah, geupeugah bak Allah, "Ya Allah, neupeuudeb kamoe, ya Allah, siat teuk kamoe na reuncana meukeumeuk meuseudeukah, ya Allah." Jadi hebat that pahala seudeukah. Meunyoe meunan dalam buleuen Maulud, peurtama pahala nyang paleng rayeuk na lam buleuen Maulud meuseudeukah. Ka, saboh. Nyang keudua, watée tacok nyan, nyan seudeukah nyan taba u meulasah, trok u meulasah keu soe tabi? Keu soe tabi? Keu aneuk yatim ngon fakir miskin. Bi bu aneuk yatim, bi bu fakir miskin. Na geuyue lam Quran? Ha, ci neueu, meunyoe meunan ata lam Maulud nyoe na lam Quran mandum. Ha, teuma meuipeugah lé ureuëng beugeukheun Maulud, hana. Tapi keubaikan na. Beudôh bi bu aneuk ya ureuëng-ureuëng gasien. Keujeuet di ureuëng gasien kalon, itanyoe roh meunoe na Maulud bak tanyoe. Meusi 12, hinoe bak tanyoe 12, hinoe ila Hinoe bak tanyoe 12, hinoe ila 12 tadi, hideh saboh plastik, ka geulhat bak seutang di tangen, karab payah lah beusoe laén dikrem. Adak meusangkira meunoe Pak Camat geupeugah, hai daleh pi Maulud bak tanyoe 4 buleuen, 4 buleuen Maulud. Sangkira tapeugah kon 12 hinoe, 13 hideh, 14 lam saboh keucamatan ju. Bék meusigoe, hinoe ideh, nyan abéh tawét, meusi na gampông 30 boh lam saboh keucamatan. Keumpah sibuleuen nyoe wék-wék ureuëng gasien. Sibuleuen nyan hana geujak lé, awaknyan i laôt kan boh-boh kai tarek kai ilhat cong harôn. Ipeugah geupeuet jak laboh i laôt sampai darat ata ka lheueh seuleusai masalah. Ya kan? Ha, ureuëng-ureuëng gasien geucok geupuwoe ukuran lam kulkas inan, oh, maka kreueh lam kulkas, boh iték masen ka jeuet keu éh. Teuh geupajoh boh iték masen, boh iték masen rasa dingin. Nyan kan. Alheuh nyan bi bu aneuk yatim lom, cit geuyue. Seubab neupeugah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Makanya neukalon pendusta agama meunyoe hai yatim bi bu. Meunyoe meunan lam buleuen Maulud na bi bu aneuk yatim ngon fakir miskin, ka dua boh. Alheuh nyan peue lam buleuen Maulud, keuleubihan lam buleuen Maulud. Alheuh nyan tabeudôh geutanyoe tahôi aneuk miet dayah. Tayue meudike. Aneuk miet dayah tayue meudike. Di Aceh Selatan, cit nyang abina. Di Aceh Selatan bak HP peue, ureuëng meudike saboh-saboh gampông geumeudike. Na taneueu mi? Ah, neueu awaknyan aneuk muda, ureuëng tuha meudike mandum. Oh, ma galak teutat-tat. Bak tanyoe inoe daerah geutanyoe kon meunan, eu aneuk miet dayah. Meunan, eu aneuk miet dayah ayue meudike. Beungoh meudike sampoe jula meudike. Nyang gura watée ka jula ka poh 12, troh ureuëng tuha gampông duek pajoh bu. Gob seumeuseuet tanyoe keumeukuok. Adak meudeh tameudike lé ambek, tameuseulaweuet dua aneuk, nyan barô tapajoh khanduri Maulud nyan. Daerah gob Teungku, watée Maulud di Pidie, watée Maulud di Pidie na neueu. Ureuëng nyang meunan tahôi aneuk miet meudike. Nyang meunan tahôi aneuk miet meudike. Watée aneuk miet nyan na meuseulaweuet, na. Hana saboh amalan Allah Taala nyang watée geuyue bak ureuëng Allah geupeubuet keudroe, keucuali tok saboh. Laén hana. Allah geuyue tanyoe seumayang, Allah Taala na geuseumayang? Hana. Allah geuyue tanyoe puasa, Allah Taala na geupuasa? Hana. Allah geuyue jak haji bak tanyoe, Allah Taala na geujak haji? Hana. Tapi sipeue Allah lheueh geupeubuet keudroe barô geuyue bak tanyoe. Peue ta? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi. Sesungguhnya Allah ngon malaikat yusallu 'alan nabi, awai that Allah meuseulaweuet keu Nabi. Maka barô geupeurintah, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Hai ureuëng meuiman, meuseulaweuet lé gata keu Muhammad. Nyan, meunyoe meunan rayeuk that pahala meuseulaweuet. Sampai neukheun lé Nabi, "Sallu alayya walau kana ariyan." Meuseulaweuet lé gata keu lôn walau dalam keuadaan ria. Padahai ibadah ria han geutueng lé Tuhan. Meusi ibadah laén ria, nan teumpat ria-ria ladé. Sidroe ureuëng geuseumayang ria. Beu. Tingat geuh nyoe lôn su kulagak. Ahli nyan Fatihah kupasé. Meugeupeugah-peugah, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Ria ladé, han geutueng lé Tuhan. Han geutueng. Tapi bak meuseulaweuet jeuet. Adak ria-ria, pahala geupeutroh keu Nabi Muhammad. Nyang keujeuet bak meuseulaweuet jeuet boh irama macam-macam. Neu-eu teuh meuseulaweuet kon jeuet irama macam-macam. Sidroe ureuëng inong tingat geuh irama jameun ureuëng jih masa-masa gadih geuh nyan irama lagu, "Indung-indung kepala indung, hujan di udi di sini mendung, anak siapa pakai kerudung, gaki meugantoh ulée lam jumpueng." Geupakèk keu irama seulaweuet. Jeuet, jeuet. Kiban cara kheun, bèk jak kheun nyan keu seulaweuet. Sira geuduek geuayôn aneuk kheun, "Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina." Meureumpok pahala. Oi lôn han ék ku irama nyan, ku irama peue cit? Meusi kamoe agam na irama jameun, irama yue tuha-tuha, yue muda-muda keu jameun. Kemanakah sayang tujuan kita pergi malam ini? Bergembira malam ini, bergembira. Pakai irama nyan jeuet. Balaghal ula bika bikamalihi, kasyafad duja bijamalihi, kasyafad duja bijamalihi, husnul jami'um bi khisalihi, sallu alaihi wa alihi, sallu alaihi wa alihi. Rabbun bila, bila, bila misali, hayyun bila, bila, bila tilali, baqin bila, bila, bila zawali, Allahu zul, zul jalali, Allahu zul, zul jalali. Jeuet meurumpok pahala. Seuôt aneuk miet muda-muda, hai teungku kamoe irama jameun that hana galak mu. Meusi irama laén jeuet, puta irama, irama India jeuet. Makiban ka kheun jurang. Nyoe bak lôn yue kheun ka hék keu meurunoe. Mulai jameun hék keu meurunoe nyan, adak geupeugah Abinah ka lheueh geubloe kasét-kasét, sini eu kasét, hantom lôn kheun hanjeuet lôn lagu India. Saboh tok nyang na teuingat lôn keu lagu, keunan aneuk muda jameun nyang itam-itam nyang keunan awak India, nyang hilong bacut. Mithun Chakraborty. Sawan ka mahina, faban kari syur. Diara rejo meredel mede seben mana sibor. Nan teupeue? Oh, kapala. Sawan ka mahina, kawen sama Cina. Papané ka Rinso, mandi pagi pakai Rinso. Ai ngon Cina dah meukawen ka ngon Rinso beh teuma. Tapakai irama nyan muphom keu seulaweuet. Man jeuet pakai han jeuet. Mak kiban cara takheun nunggu. Sawon ka mahina, sallu kamallu, hu 'alan nabi Muhammadin khairil basyari khatmi rusul syafi'il anam badri tamam nurul qamari. Jeuet, barangkapeue jeuet. Nyang peunteng beubeutôi bak takheun ngat meureumpok paha. Ya, meunan. Peunteng beumeunan meuseulaweuet. Nyang keujeuet jameun kan, nyang meusti dakwah-dakwah lagèe nyoe lam gampông, nyan nyang ék meuseulaweuet jameun Pak Geuchik. Geuchik, Teungku Imum, bila ju ék lhèe-lhèe jameun podium mantong lagèe rangkang jaga tulo kan. Ban geuék lhèe-lhèe ka keumusak geudong nyan. Jadi jameun hana canggih-canggih that irama. Ban geudong ju, "Ya Nabi," geuyue beudôh nyang mandum, "Ya Nabi, salamun alaika, ya Rasul, salamun alaika, ya Habibu, salamun alaika, salawatullahi alaika." Beudôh tanyoe kheun mandum nyoe kan? Ha, ureueng kheun di ateueh meurumpok pahala, geutanyoe di miyueb meurumpok paha. Nyan jameun. Uroe nyoe kan? Aneuk-aneuk miet muda lawét nyoe kan, ya undang jih yue meuseulaweuet. Teutrok keunoe yue beudôh geutanyoe mandum, dong mandum. Watèe lheueh tadong meutarek keu seulaweuet. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah. Tanyoe tuha, tatarek. Putôh urat pruet. Kamoe agam han jeuet meutarek, iji ka 6 buleuen ni meurunoe, tanyoe barô malam nyoe tadeungoe. Engka ka hana buet dong, pipék rukhok ureueng. Engka hana pahala na kan. Nya, nah, nyang keujeuet ureueng meuseulaweuet nyan geu-eu kondisi. Nya, ladôm na seulaweuet, watèe baca salah lom. Ha, meusti lagèe irama bunoe, irama bunoe lôn simak watèe meuseulaweuet nyan beutôi, nyan lagèe nyang beutôi. Ladôm bunoe bak peukeunong irama. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, nyan ka salah. Sallallahu ala Muhammad, ka beutôi. Sallallahu alaihi wasallam, nyan nyang salah. Alai, kon alaihi. Meutuléh ain, lam, ya, ha. Alaihi, di atasnya, nya Muhammad. Damir iwoe u likot. Wasallam, dan tapi di ureueng baca le lagèe nyan. Ci neudeungoe dak bak-bak kaset lagèe nyan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Alai kheun hana hi, nyan hék meuseulaweuet hana hi. Seulaweuet hana hi, engkeu nyan. Hana hi seulaweuet. Jadi hék tabaca hana meurumpok paha, ha, ka tapuwoe bak thot. Nyang keujeuet boh irama nyan di luwa seumayang bunoe jeuet, meusti luwa seumayang jeuet boh irama macam-macam. Lam seumayang han jeuet, seulaweuet lagèe na ju. Ya, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lagèe nyan ju bèk boh irama keunan. Bèk asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, Muhammad, meunyoe meunan ka tapuwoe bak thot, lam buleuen Maulud na pahala meuseudeukah, na pahala bibue aneuk yatim, alheuh nyan na cit pahala meuseulaweuet. Peue lom? Na pahala silaturahmi lam buleuen Maulud. Watèe Maulud di gampông nyoe, na tom neudeungoe geupeugah pamflet, geutipèk pamflet, wie uneuen geukheun, awak gampông laén bèk jak gampông nyoe, kamoe Maulud. Nah, Hana, malah geutanyoe lagèe haba nyan cit taundang. Di Pak Geuchik geupeugah na grup lom. Geuundang geupeugah Bapak Geuchik laén neuba ureueng meu-20 droe, kamoe na khanduri mulod. Geuchik jih neuba ureueng rata trok ka silaturahmi. Bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Han tamong syeuruga ureueng peuputôh saudara ka. Meunyoe meunan dalam buleuen Maulud na silaturahmi. Alèh nyan peue lom keuleubehan lam buleuen Maulud nyan. Meunyoe troh ulama, troh ureueng malém, taduek tamumat jaroe. "Man safahal ulama ka safahani." Soe nyang mumat jaroe ngon ulama lagèe mumat jaroe ngon lôn, kheun Nabi. Meunyoe jih ka mumat jaroe ngon lôn, nyan kana ma'i fil jannah, ureueng nyan na sajan lôn dalam syuru. Nyang keujeuet rupanya teutrok ureueng malém meuteugom-teugom nyang keu nyan. Nyang keujeuet na ureueng asai ka trok ureueng malém tu, teugom jaroe com balek-balek keunan. Oh ya, rupanya geupeugah lé Nabi, watèe ka tamumat jaroe ngon ureueng nyan, cit lagèe tamumat jaroe ngon na ureueng malém. Lagèe Abu Kuta Krueng, Abu Paya Pasi, ilôn ban trok keunoe-keunoe, aneuk miet lé geusitén lé Abu Inan. Aneuk miet nyan mumat jaroe rab rubah droe-droe. Geutaja, ya, awak nyoe pike ka lôn ureueng malém, padahai lôn ureueng malam. Ka, meunyoe meunan mumat jaroe ngon ulama. Alèh nyan peue lom keuleubehan lam buleuen Maulud nyan? Ya, lam buleuen Maulud le that keuleubehan, antara laén that nyoe, bila peureulèe peugöt santunan aneuk yatim nyoe keu ureueng gampông. Peugöt santunan aneuk yatim. Ya, bila peureulèe bèk model-model hai na cit lagèe geutanyoe kon hanjeuet. Geutanyoe tajok amplop keu aneuk yatim, siap jok amplop. Padum tapasoe lam amplop nyan? Takheun hanjeuet tajok pèng 100 ribèe, kareuna aneuk yatim ramè jok 100 ribèe sapo. Uroe nyoe na neueu pèng 100. Kamoe agam pèng 100 teubiet keunoe keudè Punteut malam, han tajeuet teubiet 100. Ulôn meurumpok ngon kamoe cit tanyong Abi Inan, watèe malam wong sapat-sapat ramè-ramè, teungku-teungku dakwah, duek mandum, watèe bayeue meuteuga-teuga, ban tatiek pèng lhèe-lhèe, tiek pèng lhèe-lhèe. Mulod nyoe tajok, mulod ukeue takeulayi lam putai pajoh aneuk yatim. Putai pajoh lé aneuk yatim. Nyang keujeuet kan lam gampông bila peureulèe meunoe jeuet tapeugöt. Ya, supaya aneuk yatim nyoe tiep uroe, tiep uroe sabe na bantuan keu aneuk yatim, sang-sang meunoe leubeh göt. Ya, meunyoe na Pak Geuchik lam gampông. Ha, ci deungö. Ai Pak Geuchik pun hana lam gampông. Maksud jih na geujak keunoe. Ha, ci deungö meunyoe na ketua pemuda. Meusti lam gampông nyoe na KK 300 boh KK. Na KK 300 lam gampông. Na, 300 boh KK. Tapeukeunong laju rata-rata rumoh tiep uroe tajak peusapat pèng. Bèk le hai mi meutuah, meusti 10 ribèe meuhi brat, 5 ribèe meuhi brat, 2 ribèe saboh rumoh. 2 ribèe meuteun lakèe saboh rumoh. 100 boh, 10 boh rumoh, 20 ribèe, 100 boh, 200 ribèe. Meunyoe 300 boh rumoh, 600 ribèe siuroe teubiet pèng keu aneuk ya. 600 ribèe sibuleuen ka 1 juta 800. 1 juta 800 ka na keu aneuk yatim. Ban sabe tateumé jok tiep uroe na 600 ribèe ya. 2 ribèe rupiah. 2 ribèe uroe nyoe peue pèng? Ibeudôh aneuk tanyoe ijak sikula ni, ci neujok pèng nyang ka SMP neujak cok pèng 2 ribèe neujok, meu SD hai tueng lé. Meunyoe bak nyang ka jak sikula SMP neujak jok pèng, empat 2 ribèe, icok pèng igulong lam idong ma iculok. Ikheun meu lagèe lantoe taimpuh droe na cukôp lé. Ya, tapi meunyoe tapeugah lagèe abah nyan 2 ribèe, 2 ribèe, 2 ribèe mantong, hana terasa brat bak ureueng, tapi manfaat cukup rayeuk keu aneuk ya. Ha, meunyoe tajok sibuleuen cit ka 1 juta 800. Ya, kadang na lam kawan nyan, na nyang leubeh, watèe uroe leubeh, tajok leubeh, na tajok 10 ribèe dan sebagainya, kan ya? Kok jai meurumpok pèng. Ya, beugöt santunan yatim. Bila peureulèe ukeue tajok keu aneuk yatim, bèk lé jok pèng. Ilôn kan leubeh cocok kaméng tajok. Meusti aneuk yatim 10 droe, tabloe kaméng 10 boh nyang dara-dara tajok ju keu aneuk yatim. Meunyoe peureulèe neupajoh isi, oh hana pèng ipeubloe. Oh ipeubloe pih han isi pih that ipeulara. Kaméng dara ju. Teududoe keunan aneuk keudroe, "Hai teungku, kaméng dara hana agam pané aneuk, hana peue jeuet iseulingkuh ngon kaméng teutangga." Meunyo po kaméng pih na cit nyang seulingkuh. Ya, aneuk manfaat keu aneuk ya. Aneuk yatim bila peureulèe ukeue kon aneuk yatim mantong, mama tabi santunan. Teuh lagèe nyoe tahôi aneuk yatim mandum sab, mandum lheueh geubi bantuan, geukheun lé Pak Geuchik. Ha, meusti kan? Ha, ikah nyak na mak mantong, mantong muda mantong. Ikah aneuk keupadum, lôn keu phôn. Na adék, hana. Ayah ka meuninggai. Oh, berarti muda that mai saboh nyoe. Tayue jak ju mai keunoe. Ho, ho, mai, aneuk yatim nyoe jak ju keunoe, jak ju keunoe. Tayue udang nyoe meudui. Geutanyong lé Pak Geuchik, "Droeneuh peue ta kamoe bi bantuan? Keu awak droeneuh nyang mak-mak aneuk yatim peue ta kamoe bi?" Geuseuôt lé mak aneuk yatim, "Alah, hai Pak Geuchik, PKH ka lheueh neutipék bak pintoe rumoh. Boh manok ngon minyeuk ka na tiep-tiep buleuen. Nyang galom na neupeugah." Nyang galom na geulantoe, ya. Geukheun lé Pak Geuchik, "Ho, aneuk muda-muda, ka soe jeuet bantu kak nyoe lapan boh aneuk miet?" Kan meunan lah contoh. Ta-eu teuk peue ta nyang keubutuhan lé. Igobnyan, oh, na geumeukat, meusti peue ta meukat, meukat gorengan. Tapi bantuan beulangong. Jok beulangong, jok minyeuk, jok teupông, ya. Nyang droeneuh keu modal nyoe pulan nyoe. Nyoe tapeugah bak gobnyan, nyoe pat beulangong, nyoe pat minyeuk, nyoe pat teupông, peue ta neumeukat, pisang, goreng nyoe pat. Tapi droeneuh watée mugreb poh 6 ka neutôb keudè. Nan deungoe? Ha, poh 6 bék lé meukat droeneuh. Ya, neujak ngon tôb ngon ureuëng nyang jak meuseujid. Bék lé neumeukat, poh 6 seupôt ka jeuet woe droeneuh. Jak meusaneut-meusaneut droe. Gét Pak Geuchik, meunyoe hana neupatéh, nyoe kupasoe droe-droe lam beulangong u Thailand kukirém. Rot laôt. Ya, meunan. Jadi tabi bantuan. Oh, gobnyan jeuet keu ceumeucok. Tajok meusén jahit. Ya, meunan. Puta gobnyan na geumeukat jus gobnyan. Tajok blender. Ya, meunan meunurot keubutuhan. Ya, tapeugét santunan aneuk yatim. Bila peureulée lom kan, nyang leubeh mantap lom. Abéh tapeugét acara ka lheueh khanduri mandum, ka lheueh santunan. Bila peureulée bék peugét dakwah ilée. Lam gampông kon han jeuet dakwah. Tapi bék tapeugét dakwah ilée, tapeugét lomba-lomba lagée 17 Agustus. Neu 17 Agustus, sabé na lomba nyoe kan? Ah, lheueh 17 Agustus ipeuduek bola lam gampông rab sibuleuen. Pat icok péng, na pat cok keu bola sibuleuen. Alheuh nyan lomba, ci neu lomba 17 Agustus, lomba nyang jeuet keu reuloh akidah geutanyoe, nyang jeuet keu reuloh akhlak teuh. Nyan neu lomba nyang kana. Peue ta lomba awaknyan, lomba tarék tambang. Ureueng inong tarék tambang, gadoh tarék tambang. Ikan nyoe lalée ngon tarék tambang, tambang nyoe cok igob. Di Aceh dumpeue na tambang, seumén na geutanyoe, pabrik seumén di Lhoknga, tapi peudong kapai lam laôt, seumén rot laôt, ya poroh laén. Geutanyoe teutai peugét seumén inoe, seumén gob tapakèk. Ka seumén merah putih, seumén droe teuna, seumén Padang macam tu. Ya, Andalas ata macam-macam tu seumén geutanyoe, tapi payah pakèk seumén gob. Ha, tambang lé. Alheuh nyan meuipat di daerah Meulaboh lewat keudeh Geumpang teutai cit nan gampông Sungai Mas. Meuh mandum dalam krueng. Ci tanyong bak Abinah kamoe peugah, daerah jih mi rata rumoh nyang daerah Pantai Luah, biasalah lôn Aceh Selatan, nyang rata rumoh na meusén. Teuh lôn woe malam du, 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 rata su meusén. Lôn tanyong peue meusén dum udeb. Igiléng meuh lôn woe. Rata rumoh na meuh. Nyoe ban-ban nyoe ka viral lom, pat ipeudada iteumeung meuh. Ka maju lom ka iteumeung meuh. Asai ka iteumeung lagèe peumeurintah itarek ju polisi laén. Ah, nyan milék neugara. Itanyoe nyang keu nyan ju sakét. Iteumeung minyeuk bak lampôh tanyoe milék neugara. Iteumeung meuh, iteumeung minyeuk milék neugara. Iteumeung batu bara milék neugara. Watèe iteumeung ganja nyan baru tanyoe. Bumi dan udara milék negara. Banjir milék, cok nyan banjir datang kana. Bukai lé. Alheuh nyan peue ta lôn peugah. Ya, neu dumpeue na tanyoe, minyeuk na tanyoe, tapi tanyoe hana minyeuk. Artinya, teutabloe minyeuk barcode, payah beuna barcode. Hai tuwang nyang hana barcode, hai bi. Solar talakèe bloe, hai tanyong barcode, ban hana barcode, hai bi. Tabloe kon talakèe. Ilôn nak meuleu péng guna, ban peugah siap, mana barcode? Enggak ada. Enggak boleh, Pak. Kalau enggak boleh beli minyak, saya beli. Enggak boleh, Pak. Kalau enggak beli, galon berapa harga? Galon itu tabloe kan? Ilôn barô na péng, insya Allah keu galon ka na ék, ka ék cit, teuma galon Aqua barô. Bukan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, minyeuk na tanyoe, tanyoe tan minyeuk, gas, pabrik gas na tanyoe, tapi neu ureueng tiji-tiji tabong gas keudroe. Ya kan? Hana gas nyan trok meulhèe uroe na nyang gampông gob pih tajak tabloe gas inoe 23, di 25, di daerah jih 27, ngon nyan mantong ka sép tanyoe. Ya, tapi tanyoe gadoh galée ngon tarék tambah. Alèh nyan puta lom lomba 17 Agustus. Nyang abéh gura na lomba puplueng peurumoh, kan? Tingku peurumoh baplueng, peuduek baplueng peurumoh, nyan lomba. Meunyoe roh meubaplueng peurumoh droe teuka jeuet, meunyoe baplueng peurumoh gob peuki. Meutipah peurumoh gob, ya, cuma tapi tabaplueng mah hana dipuwoe lé. Bak soe keuneuk tuntut di lakoe? Tuntut bak panitia, "Ke mana istri saya?" "Ini lomba lari, Pak. Kalau Bapak sanggup, kejar." Puta lomba. Iji na nyang abéh ngeuri lom ipeugah lomba. Nyang keujeuet buet lôn peugah tanyoe lomba jeuet keu reuloh tanyoe mandum. Puta lomba. Na neueu mi eu bak HP peuleumah. Teuka eu han tajeuet meu. Ipeuduek ureueng inong sidroe blah runoe, ureueng agam sidroe. Cok balon, itiup bak raya, peuduek teuk bak pruet meugoyang-goyang bèk rhot balon. Ha, meunan joget teuk, peudeb musik, joget bèk rhot balon. Ka cukôp ngeuri, meunyoe beureutoh balon nyan jeuet balon laén. 9 buleuen hai jeuet bocor. Ka? Ha, alèh nyan peue lom lomba, lomba makan keurupuk. Cok keurupuk boh taloe dang pajoh lé aneuk miet nyan. Meunyoe guru peugöt nyan, ci neueu dibat kan hana adab guru nyan. Geupeurunoe murit hira dang pajoh meutangah lom. Lagèe kaméng pajoh ôn reundong. Alèh nyan lomba manjat pinang. Puta lomba manjat pinang. Lihat idéh bak pineung ka lheueh jinyéh jiboh geumok, ék ramé-ramé. Gilhô bak bahô geuh. Rupanya na nyang ka tikhan bak, hai geutheun lé ureueng di miyueb meutat-tat, meupilok aki bu meureuet, puam, na nyang maté na. Adak paleng kureueng hana maté di ureueng watèe rhot nyang ka tikhan nyang ka meutat-tat hana geudupat mumat. Di gobnyan geumumat bak ileue ngon. Di ngon isok ileue meu'en bola. Maka sira rhot ju geutarek ileue ngon. Man HP pun tanyong droeneuh, keurata dum ureueng kamera. Ka keu bak pineung nyan ka jeuet keu bak pineung ajaib. Pucôk ikoh boh iteubiet. Pineung nyan lom iteubiet. Astagfirullah. Itanyoe aci tabalek cara. Geutanyoe ureueng Islam nanggroe meusyariat, tapeugöt lomba ukeue, lomba nyang bermanfaat. Puta lomba tapeugöt lomba azan. Ci peugöt lam gampông lomba azan, aneuk-aneuk muda ikot lomba azan. Nyang meunang tabi hadiah Honda. Hai aneuk agam ka Honda awai. Honda raya nyan keunan nyang model teutai payah crup ateueh tangki nyan. Watèe reubah bak aspal baru crup ateueh aspal dua-dua ngon Honda. Tapeugöt lomba, lomba azan, taeu nyang panyang su, nyang lagak su, enteuk tabi jua, tabi hadiah, beuleu tabi hadiah. Bi Honda nyan ju saboh, tapeugah bak jih kah lôn gaji, kamoe gaji lom untuk azan di meulasah, tiep-tiep mugreb kah azan, di meuseujid kah azan, leubeh-leubeh meuseujid binéh jalan. Kamoe bi gaji 5 juta sibuleuen. Nyan meunan. Ci neueu na neueu sithon nyang ka u likot, ipeugöt lomba di Arab, lomba azan. Keunan ureueng Aceh sidroe ikot, awak Meulaboh sang, nyang meuteumeung juara lumbôi dua. Watèe geuazan gobnyan iklik ureueng Arab. Ibi péng 3,7 miliar, ijok péng. 3,7 sampai ikoh pajak lom teuwoe keunoe. Lhèe pue pajak ho. Nyang keu nyan nanggroe tanyoe dum pue pajak. Ureueng azan 3,7 miliar ijok péng. Meunyoe taazan di gampông nyoe 300 boh reuloh meuseujid hana teumeung péng dum na. Taeu teuk nyang lagak-lagak su juara sa, juara dua, juara lhèe, tagaji awaknyan tayue azan di meulasah. Nyang panyang su bacut. Hayya 'alas shalah. Tayue azan mugreb. Kadang lewat jamé-jamé ureueng dari Medan, dari Malaysia, tiga-tiga bangun, oh, masya Allah, Aceh luar biasa. Taeu na nyang kureueng bacut, kureueng lagak su azan, jih tayue insya. Hana that tau deungoe sabab TV ka meulayeue udeb. Hayya 'alas shalah. Insya. taeu nyang reuloh that, ya azan suboh tayue azan. Nyan na tadeungoe. Peue nyang ikeu-ikeu baroe nyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Teungku Imum deungoe. Teungku Imum deungoe, geupiep seumayang bak kulak. Geumeusu Teungku Imum. Eh! Salatu khairum minan naum hana kakheun. Ijih miet bak jaroe, iseuôt ka tuha. Seuôt lé Teungku Imum. Ikheun lam bak Teungku Imum tuha. Ma kukheun lam. Teungku Imum bèk lé. Iseuôt lam ka kheun lam pih jeuet. Beutôi Teungku Imum bèk meudawa bak miet. Oh nyoe tu. Alah ureueng hana jaga, dak mam teuboh gampông lom nyoe. Göt lomba, lomba azan. Alèh nyan peue lomba lom na peugah? Lomba hafai Quran, hafai Quran gunting. Bila peureulèe kali ukeue tapeugöt sigoe lomba tahadu antara aneuk miet ngon ureueng tuha. Ureueng-ureueng tuha ikot. Lomba hafai Quran. Nyang jihafai 1 juz tajok péng 1 juta. 2 juz 2 juta, 30 juz 30, saboh tiket jak umrah. Ha, meunyoe meunang aneuk miet, jok keu aneuk miet. Di ureueng tuha nyang ikot lam kawan nyan meusti teungoh jus hanjeuet. Tapi cit tu jus jeruk. Bèk pakèk saka. Beumasam bacut dak boh limong, ngak cire tu betul. Nyan bèk sampai baca Quran lagèe model nyan ni sayang dia. Lagèe pesawat tempur. Meutuléh. Meutuléh alif lam. Baca alama. Alama. Nyang keu maka penting tapeurunoe doa cara tajhid. Tajhid ma, peugah lomba tajhid ma, cara teumanoe, cara peugah pan, ya, penting. Alèh nyan peue lomba lom tapeugah? Ureueng inong lomba baca Yasin tahtim, penting. Bila peureulèe lomba baca Yasin hana kalon Yasin. Ha, syab ju apa, tadeungoe tu useurentak beuroh-roh. Roh-roh lom. Ya, penting. Sebab tanyoe Yasin kan lakèe meu'ah. Nyoe watèe tinggai bak dayah, aneuk-aneuk miet dara-dara nyoe tinggai bak dayah lagèe abi na bunoe suboh lé geukontrol. Nyan ka lheueh mubuet lom jameun. Kok jira nyan tagak nyang peugah nyan ka lheueh kurasa lom. Nyang bilék lagèe nyan matu tapeugah saboh-saboh tung, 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 blang buka pintu. Tapike ka jaga buka bilék keuluwa. Trok u bak ujong jih inoe ka jih. Ka gisa lé lampu jeuet ka maté lampu lom. Ban tajak syab tatulak pintu, ha, tatulak pintu. Ban tajak ka hana lé ureueng, tapike ka jak bak kulah. Rupanya yue bak itu. Meunyo jan na syab ka tateumeung yue teumpat éh, tatulak pintu, tajak jingeuk yue teumpat éh, taeu hana dong. Rupanya likot pintu itu. Trok bak kai nyang ka kunoe ilong. Ngon syab habéh kupeuriksa, hana mandum ka beres. Kai teubiet tangoe. Tapi ci puja hana teungieng ku bak kulah. Rupanya watèe meugantung. Meugantung bak kai jingeuk meunan. Na nyang akai mieu kan icok, ipasoe lam timai peuduek di pintu. Ban tatulak pintu, bung, dia tengok teumanoe. Weh, akai. Tak lé kurasa, tanya. Kok jelas, yang kerja badai. Nyang gura talakèe péng bak mai 5.000 kita rupa aneuk jok bak bah. Iyah jih geujak u laôt, na geuteupeue kirém eungkôt sikilo, na peudeh jak bak empat eungkôt sikilo keu droeneuh Teungku. Aneuk gobnyan teungoh tapeuseulamat bak apui nuraka. Tayue seumayang, i rumoh si eupakak ju yak-yak mak-mak jai seumayang. Nak meudeh ka bèk bak saboh rumoh ngat seulamat aneuk geubacut. Aneuk geutapeuseulamat lam apui nuraka. Tapi peue terima kasih. Lagèe cerita bunoe. Geujak di ata nyang aneuk lom ka biru-biru, ipoh hanjeuet meucucian pih uroe nyoe. Ipeuék bak HP viral tu. Alah binah gak. Meunyoe lôn lagèe nyan. Pulang aneuk lôn ka geuleupah guru-guru. Ah, neucok aneuk neuh, neucukôh ôk, neuboh geumok bak peuet neuh. Kèe nyan kai. Nyoe. Ilôn mi trok bak Cina na peuseumeubeuet. Abinah kan, inong kunah golom geuseumeubeuet Cina. Ilôn Cina-Cina na peuseumeubeuet. Cina peuseumeubeuet. Cina tamong Islam dari Medan. Teukuo dakwah meulagèe bak cerita Abinah. Buwoe dakwah malam nyan siap beungoh kuazan keudroe, sampai miet-miet kupasoe lam bilék droe, kuazan keudroe, kunyan dub hék. Nyan na nyang hom lam teungeut kuazan lé beutôi lé ha. Teungeut nyan dub hék woe dakwah. Uroe lôn jak meudike jameun, dua boh teumpat lôn jak meudike, beungoh keucok uroe. Alheuh nyan lôn sambong lheueh leuho sampai seupôt lôn tijik dah meulông manoe tan lôn grob lam moto lôn jak dakwah. Teuh lôn woe malam lôn azan lom, nyang keujeuet su ku lagèe nyoe hana lagak lé. Ureueng jih ka meutreng su. Meuthon ka nyan buet ku hana co su. Ha, nyan dub hék. Nyan dalam keunoe nyang ubeut-ubeut, taseumeubeuet nyan leubeh hék dilom. Teuh tajak tabeuet kayèe tapeurunoe bak jih. Cikakheun salil jahil tina sa'anna wa anhumu falaisa sawaan alimun wa jahulu. Ureueng malém ngon ureueng jahé hana sabe bak Tuhanku, pakon leubeh di ureueng malém, seubab geutem tuntut ileumèe. Pakon kureueng di ureueng jahé, tiep uroe sabe peuturot nafsu. Nyang keu nyan tapeurunoe. Nyan watèe na geutanyoe meunan likot. Meulikot geutanyoe ibalek laju. Ieu geutanyoe beureum tu. Salil jahil tina tado i'ana tima. Kok he? Kata dah semua buat cika keunyu. Pak! Meunyan jan ubit raya, mata raya, ai pui ko. Kan tajak kanan, pak! Baru ilop Quran. Nyang bunoe kan putai ko. Lop siap, ilop, ilop dari phon sampai habéh. Dia duduk balik lam bak. Ieu lau teungoh. Dia duduk dari yang pak. Hana lé teungku ka teupriek. Astagfirullahalazim. 15 minit ka habéh watèe keu jih, dak minit ka jeuet peurunoe ka. Jak cok Quran laén, icok Quran laén blah ilok. Aneuk jari jangén di dalam. Butho leh pui jeumeng, puréh onjok na dua krek. Kai culok-culok lam Quran. Pat, tempat cikheun. Hanjeuet peurunoe. Ka peurunoe lom. Imusu blah lé cukup. Itu gendut. Kok keng itu. Jih itu. Itu oleh jih. Nyang peureulèe mangat toh uroe lah. Rot keunan leumah akai. Nyang keuh kamoe-kamoe muphom bak dakwah ni. Nyang peureulèe mangat toh uroe itu. Su'ot blah lé teungku tarek jakrong lôn. Abéh nyan tanjok keudeh tapeuleueh keudeh su'ot blah lé teungku sakét ni. Boyak treuk. Ibu dah yak treuk. Teuh trok bak kulah, meunyoe tapakèk CCTV lagèe lawét nyoe, jeuet filem. Teuh trok bak kulah, idong nyan siat, idong bak kulah, buta trép barak itu nyoe. Icok tupi meu'en bot lam kulah. Unoh ie lam tupi. Bayi eu tanyoe jak ukan syak, icok ju tupi sok jungut tu balai. Bayi ék di balai meujitreun deu ie apunoe muka. Teuh taeu bajèe-bajèe ka bunuh. Ka taék nyoe ka tanyong pané, peue jeuet kai. Tinggai teupeureuet lam mon aneuk buah. Pakon bulut, rubah bak kulah. Manjih ka bulut kan ka tayue, kuyak woe jok keudeh. Kok seunang até, igop lheueh asa iwoe jipoh lhèe teungoh peuet lhèe. Ibu dayah woe singoh ijak lam mata salam. Itanyoe pih ka peungalaman. Teungku sakét ni. Ingat, baroe kali peungat kai. Hanjeuet treun. Sakét that, Teungku. Adak meusakét that, hanjeuet treun. Kok brat sakét, Teungku. Hanjeuet treun. Mangkok sakét, ai buteuk. Hinan tu. Blang itu. Leubeh rayeuk urusan ureueng nyoe ngon baroe. Ikheun lé ngon Teungku ka bunoe di jakrong idoi. Keupeue ka jok? Mana dicet? Alah, ya Allah, ka beudôh laju. Jak keudeh bèk keunong. Ya Allah, habéh ban saboh balèe. Ya, oh, ujong takheun kaya lét mak man. Aneuk. Droeneuh aneuk droeneuh neupeulahé keu droeneuh hai neupeugah. Nyang tanyoe 150 droeneuh miet 150 macam pikiran. Nyang kon pikiran droe mantong, pikiran yak sinan. Iji kon saboh ulèe, na nyang lhèe boh ulèe teuh ijak. Ulèe droe dua boh pikiran, ulèe-ulèe yak keunan. Maka cit neupiké 150 droe tajok bak sidroe gurèe. Di tanyoe lhèe boh aneuk di rumoh. Watèe meulakèe nyang saboh ilakèe mainan, nyang inong ilakèe boneka, nyang saboh nyang agam, nyang dua boh teuh agam, saboh ilakèe moto remote. Nyang rayeuk cit moto bibi lakèe. Tapike, saboh ilakèe beudé ie, saboh lakèe, saboh teuh cit aka pun dudoe ilakèe. Ini nyang muprang lom sidroe. Ya, meunyoe meunan beutingan ni, keu jasa gurèe. Ya, hék that gurèe, hék bak dayah, ka lheueh hék. Ilôn Cina kuseumeubeuet, ukoe lagak Cina nyan ni. Cina Medan, kon Cina Tionghoa nyang lipék nyang model nyan. Lagak model hi Thailand. Cina Thailand. Tari keudéh sinoe, nyang kuseumeubeuet ngon hék. Kuturai meukawen u Sigli. Kèe tukang peubeuet buet. Bukai deh, peubeuet kafe. Ya. Tapi terkesan lôn meunoe kan, terkesan lôn teuka mi. Lôn jak dakwah bak kampung nyan. I grong-grong Sigli. Jadi na beurita jih na lam kawan nyan. Meulôn peugah teuk ceurita lôn pernah lôn peubuet, itunyok jaroe lam kawan. Tunyok jaroe, sab tunyok jaroe lam kawan. Han teupeue lôn sinan. Watèe lôn ék ateueh meulasah kamoe teungoh ibi ie ramé, iék teuk jih watèe. Ban iék jih jak mumat jaroe ngon lôn, ilapék, ijak sab, iteugom bak teuôt lôn icok. Meutat-tat gulong. Icom bak teuôt. Teuingat lôn mieu hana meuho teuingat, ya Allah. Kan teuingat ku keuci. Teuingat lôn, ya Allah, Cina kuseumeubeuet ituri lôn, ya Allah, Tuhan. Nyang padahai jih Cina, ya Allah, ituri lôn. Nyang abéh burak Cina itam punggong di rumoh gampông. Mai kèe peubuet, kak kèe peubuet, kèe teunak meusalom. Bukan lé peubuet keunan, teuka peugah hana ikhlas. Asai ka teuceurita nyan di ureueng ka peugah, teungku hana ikhlas. Meunyoe ikhlas kah, mubuet kah, mubuet kah. Adoe ka peugah keu gob hana ikhlas. Cijak kah sigoe mubuet. Siuroe ék ka mubuet, dua uroe ék ka mubuet, meuthon ék ka mubuet. Mangka watèe kamoe peugah sama dak tingkeu hana ikhlas, nyoe ikhlas kah ci peugah kah dayah lagèe. Dak ka piké mangat. Heh. Bukai lé, peubuet keunan ilèe, ilôn kupeugah emosi bunoe. Teungoh ceurita keu Maulud Nabi tapeugöt lomba-lomba mandum nyang berfaedah. Nya, peugöt lomba-lomba, hafai Quran, lomba baca Yasin. Nyan, enteuk abéh nyan baru tapeugöt dakwah, nyan supaya geutanyoe cinta kepada Nabi. Hai mieu lôn peugah saboh ceurita, bèk uteuk sagai. Cinta kepada Nabi dalam kitab I'anatut Talibin. Nyoe ata karena ka jula tamulai hai cika. Tamaklum bunoe kan keadaan. Sidroe aneuk miet muda di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Masa gobnyan jeuet keu gubernur Harun Ar-Rasyid. Sidroe aneuk miet muda mieu gasien that-that aneuk muda nyan. Buet aneuk muda nyan lagèe buet geutanyoe gampông, nyoe basa tanyoe peue lueng pih jeuet, peue-peue jak bak moto, dak basa tanyoe jak bak moto keumukoh pih jeuet. Gasien aneuk muda nyan. Rupanya aneuk muda nyan asai ka itamong buleuen Maulud, cukôp seunang até. Cukôp galak jih keu buleuen Maulud. Rupanya galak jih keu buleuen Maulud, asai ka itamong Maulud jih ka mulai peugleh sidroe. Sôk bajèe-bajèe gleh, koh ôk meunyoe ka panyang, boh minyeuk wangi, lheueh nyan meunyoe na péng meunyoe basa tanyoe meuseudeukah, ba ngon u keudè paleng kureueng jieb ié meunyoe basa tanyoe bayeue ié keu ngon niet lam até keu Maulud na, ya mampu. Rupanya sabe-sabe sitiep thon lagèe nyan. Bak saboh uroe meuninggai aneuk muda nyan. Watèe meuninggai aneuk muda nyan mieu meusidroe hana soe jak, ureueng gasien soe jak. Karab hi lagèe-lagèe lam gampông tanyoe keunan sigoe-goe meunan. Teuta-eu meunyoe meuninggai ureueng kaya, manyèt mantong i banda, papeuen bungong peunoh jalan ka. Nyoe mi kan? Manyèt mantong i banda, ka inan turut berduka cita, berbela sungkawa, macam peunoh papeuen bungong. Ureueng kaya meuninggai, nyoe tanyoe gasien meuninggai, poh 2 uroe jangankan papeuen bungong, papeuen keureuda nampak. Na nyang kheun kalah bintéh rumoh keudeh dua ôn. Rupanya aneuk muda nyan ka keuh ka meuninggai. Watèe meuninggai ka teutiek manyèt inan hana soe jak. Rupanya meudeuh teuk su teungku i langèt tu, buta kaya tu. Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah fa innahu azib indi. Ya, meunan su i langèt. Ya ahlul Basarah, wahai ahli nanggroe Basarah, ihdaru, jak mandum nyoe basa nyoe. Wasyhadu, jak kalon lé gata, janazati, sidroe jeunazah, wali min auliyaillah, nyan keuh wali daripada wali Allah, fa innahu azib indi, dia sangat mulia di sisiku. Meunan su i langét, i langét su ubé raya. Ubé na ureuëng ahli nanggroe Basarah nyan. Geuteubiet geudong bak jalan geukalon u langét. Kalon mandum, peue kalon mandum su mantong hana deuh ureuëng. Kucukôp ya deuh ureuëng. Hai deuh su hana deuh ureuëng, hai ya deuh. Lagée tanyoe su geulanteue. Na tom deuh geulanteue. Pane na pum sigoe. Teungku-teungku ya. Teungku ateueh geulanteue tum, yusabbihur ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati wa yursilus sawa'iqa fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa syadidul mihal. Ya, gobnyan mangat jeuet doa. Gobnyan jeuet doa ho tajak. Tum, ka peulét TV. HP ka peudeuh, dalam lampu, lampu ka peudeuh, lampu. Ulôn dalam lampu mana baru mau duek dalam lampu. Rupanya su i langét. Watée meunan su meuyo tu ureuëng gampông, "Ya ahlul Basarah, hai ahli nanggroe Basarah, ihdaru, jak mandum, beudôh jak, mandum jak. Wasyhadu, jak kalon janazati, sidroe jeunazah wali min auliyaillah, nyan keuh wali Allah, fa innahu aziz indi, nyan keuh mulia di sisi lôn." Nyan su i langét. Beudôh ureuëng gampông jak cok aneuk muda nyan, geuseumanoe, geupeukafan, ka keuh lheueh nyan geuseumayang, geuseumiyueb. Tanom. Oh, lheueh tanom, eunteuk malam. Rupanya ban saboh gampông, cukôp aneh keujadian. Ban saboh nanggroe nyan geumeulumpoe saban mandum. Saban lumpoe. Lumbung. Tahu lumbung, Kak? Lumbung itu lumpoe bersambung. Ban saboh gampông geumeulumpoe. Adak meunan ureuëng bloe buntut watée nyan, ha. Payah plueng toke kurang, hai bayeue mandum keunoe. Rupanya geulumpoe lé ureuëng gampông ka teungoh malam, geukalon teuk aneuk muda nyan lam lumpoe, geumandum deuh geukalon teuk lam lumpoe. Aneuk muda nyan lam saboh istana cukôp lagak, istana méuh, istana jih cukôp ganteng. Bajée cukôp lagak, bée cukôp wangi, makanan cukôp mangat-mangat, jih-jih lagak keudeh. Ubé na ureuëng lam lumpoe, saban mandum geuteumanyong. Geutanyong bak aneuk muda nyan, "Ya fata, bima nalta hadzihil fadilah?" Hai aneuk muda, ngon peue ka rumpok keuleubehan nyang lagée nyoe rupa? Nyan geutanyong lé ureuëng. Iseuôt lé aneuk muda nyan sira ikheun, "Bita'dhimil maulidin nabi." Deungon peurayeuk maulud Nabi. Geutanyong lé ureuëng lam lumpoe mandum, "Kaifa ta'dhim?" Kiban cara ka peurayeuk? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali." Deungon mempersolek diri. Peue takheun nyoe? Menghias diri. Hias droe. Ya, tajammali. Jamal keu cantik, mempercantik diri. Asai teumong buleuen Maulud, kusôk bajée-bajée gleh, kupeugleh-peugleh droe, kumeunyoe keu kuto, kupeugleh. Nyan galak cinta ku keu Nabi. Maka geukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Ureuëng nyang cinta keu lôn na beusajan lôn dalam syuruga. Ya, isôk bajée barô mantong peugleh-peugleh droe jih peusapat lam syuruga. Nyang geupeugah lam kitab nyan. Nyan di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Di masa Khalifah Malik bin Marwan, hayeue lom keujadian. Malik bin Marwan nyan gobnyan gubernur watée nyan. Malik bin Marwan na aneuk gadih geusaboh, cukôp lagak aneuk geuh, anak satu-satunya. Aneuk gadih geusaboh. Rupanya bak gampông laén, adak basa tanyoe, ideh daerah-daerah Pantai Lebu meusti. Na aneuk muda, aneuk yatim cit. Aneuk yatim nyan ngon mak tinggai, ka rayeuk aneuk muda nyan. Hobi aneuk muda nyan asai ka seupôt, manoe-manoe lagée aneuk muda tanyoe sôk bajée gleh cok honda balap-balap. Bak watée nyan pane honda teuma. Ka guda, cok di guda. Rupanya bak seupôt nyan cok guda, bak plueng guda. Teungoh bak plueng-plueng guda, meulagu ateueh guda. Aneuk muda kan biasa. Ha, ya mualliful qalbi zul jamali syu'ara, afalam ta'rifuni al-karimal munjala. Lagu aneuk muda awai. Ku seorang pemuda cantik tampan dan gaya, suaraku indah tiada yang tahu. Sira bak plueng guda. Hana keu lagèe lagu lawét nyoe, gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Gara-gara sebotol minuman, akhirnya éh bak jalan. Nyoe hana golom na lagu nyan. Tapi bak plueng nyoe na guru, guru, guru. Iguda habéh seumangat. That ureueng nyan buplueng, jiplueng laju guda-guda. Rupanya aneuk Khalifah Malik bin Marwan, gobnyan aneuk gobnyan, jibuka pintoe pageue istana, kok tari ureueng aneuk raja. Jiteubiet u luwa aneuk koh jalan, guda cukôp teuga bak plueng, maka guda ka hana rem jimil. Ka hana pakai rem cakram jih. Tarek, tarek, meunan lé aneuk muda nyan di guda jiplueng laju. Huam, jibloh aneuk dara nyan. Bak dada jilôn, jigroh paih bak dada aneuk raja. Inan laju is dead. Tahu is dead? Is dead duduk di kedai makan kerepet, mati lampu teuma mus kareh-kareh. Hai maté kan? Ka maté aneuk dara nyan. Ban maté peue tanyong teuma jiteubiet teuntra ka lagèe bak batalion nyan. Lagèe batalion tapok nyan. Jiteubiet ijo awaknyan, jidrop aneuk muda nyan, jicok manyèt aneuk raja nyan, peutamong lam istana. Jak lapor teuma raja. I raja nyan aneuk tok saboh kôb lagak, geuklik raja ubé raya. Aneuk geukam linggai, geutanyong lé raja, "Pakon, pakon?" Aneuk muda nyoe tukang pok ngon guda. Ban geuteupeue lé raja, geukheun lé raja, "Hai aneuk muda, na kateupeue hukuman nyang cocok keu kah?" "Hana, meunyoe aneuk lôn maté, kah maté." Kareuna uroe ka seupôt, geukheun lé raja, "Meunyoe meunan, singoh lheueh aneuk lôn kuseumiub, lheueh leuho meunyoe basa geutanyoe. Abéh seumayang leuho kah kupeudong dikeue istana lôn, kuhôi bina masyarakat kupertontonkan, ikeue masyarakat kukoh takue kah." Ilakée meu'ah aneuk muda nyan, hana meu'ah-meu'ah. Aneuk geumaté pane meu'ah. Rupanya hana tu'oh peugét lé ka treb ilakée meu'ah, hana geupeumeu'ah raja. Sampai ikheun lé aneuk muda nyan, "Ya daulat tuanku, puta. Meunyoe hana neupeumeu'ah lôn, neubri idin keu lôn siat. Puta, neubri idin lôn woe siat. Lôn jak peugah bak mak lôn bahwa lôn musibah, lôn singoh neukoh takue. Meunyoe hana neupeugah bak mak lôn, takot mak lôn geupreh-preh pajan-pajan lôn woe, hana geuteupeue beurita lôn ka meuninggai. Neupeuidin keu lôn, ya daulat tuanku." Geuseuôt lé raja, "Hanjeuet ka plueng. Pat gampông geuh?" Nyoe basa tanyoe idéh pantai labu, "Hanjeuet ka plueng." Rupanya hana tu'oh peugah lé dudoe ka keunan sidroe ureueng lam kawan nyan geukalon ateueh aneuk muda nyan. Teugeue muka aneuk muda nyoe sang jujur aneuk muda nyan. Nyoe jujur cit. Nyang keujeuet ikheun lé ureueng, wajah seseorang bisa mencerminkan kepribadian seseorang. Artinya muka sidroe-droe ureueng kadang ék tateuba até, ék tateuba akai. Enti contoh meunoe lakée meu'ah mi. Lagée tanyoe deungoe keunan, sab, ban tadeungoe bak lagu musik, meusti peudeh bak ti kan, cing, cing, cing. Ikheun teuh lagu berkibar jilbabmu. Ban tadeungoe su haloh nyan teubayang pun lagak ureueng, ya. Tadeungoe su ban ta-eu ureueng asli, la ilaha illallah, lagée kan tron Thailand. Tapi sang-sang meunan nyoe, teuka lagak su, sang ka lagak ureueng, ya. Ban tadeungoe su nyoe meugroh bacut, ucat magam tu. Ban ta ureueng la ilaha illallah, ureueng kok lagak su, ya, meunan. Nyang keujeuet ipeugah wajah seseorang bisa mencerminkan kepribadian seseorang. Idroe ureueng inong keunoe neueu, watée neueu teukamoe agam, meusti ban neueu sidroe ureueng agam lakée meu'ah mike lagu ubé raya, meubrewok janggot kok panyang, ôk panyang. Na teujalok neueu keu ureueng gak kat. Hana, ban ta-eu meubrewok ôk panyang. Ban hi gleh-gleh tupi haji keunan, ya, kan teungku. Padahai nyang meuteungku nyang kadang peurambak. Contoh. Ya kan? Maka kheun ureueng awai, pancuri u neukruet bak ulée, pancuri cubée meubulée dada, pancuri manok mata lam parék, pancuri iték mata lam paya. Nyang keu tanda, tapi hana mandum. Ban watée tapeugah pancuri u neukruet bak ulée, pancuri cubée meubulée dada. Pat tawoe rumoh, ayah aneuk miet geusot bajée, dada meubulée, pancuri cubée awai. Hana jilbab teugeupoh lé lakoe. Tanyong lakoe bék pancuri-pancuri that ma keu pancuri. Kucuh boh keu aneuk miet ngon kée, peue nyang ka kucuh. Peugah teungku wahai, ka gak keu lumboi droe gulom. Ka, rupanya sidroe ureueng geukalon ateueh aneuk muda nyoe, nyoe sang jujur aneuk muda nyoe. Ka keududoe geukheun bak raja, "Ya daulat tuanku, nyoe pat. Neupeuidin keudeh aneuk muda nyan bah iwoe siat, jak lakée idin bak mak." Geuseuôt lé raja, "Meunyoe iplueng baki?" Geuseuôt lé ureueng nyan, "Meunyoe iplueng, lôn sebagai jaminan." Neukoh takue lôn. Bit, bit. Na ka tusoe kah? Hana kutusoe. Ban paki ka, paki ka beuhe that kah ka jamin. Kutusoe lé ureueng nyan, sang takue muka jujur aneuk muda nyoe. Gét sangkai. Kan bèk sang-sang. Ho, pokok jih meunan. Bit ilèe, bit. Yakin, yakin. Geukheun lé raja. Hana muka raja-raja pih yakin. Geukheun lé raja bak aneuk muda nyan, meunyoe meunan beudôh jak woe. Ibeudôh aneuk muda nyan ka keuh lakèe idin bak ureueng jamin nyan, ibeudôh jak woe. Watèe jak woe icok gudang, ié lam gudang. Nyan ikheun lagu lé, até ka susah, singoh meulinggai, gudang peuleum. Adak hana lam lagu, meulinggai. Rupanya iwoe rumoh, ka jula malam trok rumoh. Ikheun bak mak, "Assalamualaikum, mak." "Waalaikumsalam." "Peujeuet tilat kawoe nyan?" "Mak, lôn musibah, mak." "Peue musibah nyan?" "Musibah lôn pok aneuk raja ngon guda. Guda teuga that iplueng aneuk raja ikoh jalan, lôn migrob guda paih bak dada, keunong meulinggai aneuk raja." "Astagfirullahalazim, aneuk meutuah. Maka hana idrop aneuk?" "Lôn ka idrop, mak." "Mam nyoe ka idrop keu bang kawoe?" "Na ureueng geujamin lôn, mak. Lôn singoh lheueh geuseumiyueb aneuk raja, meunyoe basa nyoe lheueh leuho, mak, poh-poh sahuroe lôn akan geukoh takue lé raja, mak. Meunyoe hana kugisa lôn, mak, na ureueng jamin, ideh ureueng jamin nyan akan ikoh takue, mak. Gobnyan geujamin lôn untuk lôn woe siat." Geuseuôt lé mak aneuk muda nyan, "Hai aneuk meutuah, singoh ban beungoh gisa aneuk, gisa laju, bèk meulinggai gob saboh teuk gara-gara kah nyang ka meulinggai aneuk raja, bèk sampai meusambong saboh teuk gara-gara kah aneuk, gisa ban beungoh." That warah mai. Brat ju warah mai. Nyoe sangkira aneuk geutanyoe ka ipok aneuk raja, ideh ipok aneuk gubernur ideh Banda Aceh, iwoe na ureueng jamin ideh imum syik meuseujid jamin. Ipeugah aneuk, "Mak, lôn ka kupeupok aneuk gubernur, mak." "Pakon nak meulinggai?" "Meulinggai, mak, ngon honda aju kubloh u Aceh." "Alah, ya Allah, Teungku, maka hana idrop?" "Lôn ka idrop, mak. Idrop lôn lé awak Kapolda." "Mak, peujeuet kawoe?" "Na imum syik geujamin lôn, nyang keu lôn ipeugah itimbak teungoh, mak, leuloh, mak, payah kugisa keulayi, mak." Geuseuôt ju lé mak tanyoe, "Aneuk, Medan luwah that, aneuk. Na pacut ideh keudeh kajak, aju kalakèe KTP saboh ka lingkung Malaysia, bèk kawoe-woe 15 thon na kadeungoe." Imum syik jih itimbak, mak, meunyan kan cara yah teuka. Ikah cara yah keu kon cara kèe kon bah beukeumah ma geubri imum syik. Aneuk nyoe ma tanyoe, ya kan? Tapi ma aneuk muda nyan, aneuk, singoh beungoh ban beungoh gisa. Gèt, mak, singoh beungoh lheueh seumayang suboh mandum ka keumeureumpok ngon mak, lakèe idin ngon mak. "Mak, neupeudin, mak. Lôn meugisa, mak. Nyoe pertemuan terakhir geutanyoe dua, mak." "Gèt, aneuk. Kadang lheueh nyoe di akhirat meureumpok lagi." "Gèt, aneuk dua. Neupeumaáh dosa-dosa lôn ngon mak beuh." "Gèt, aneuk." Lôn lakèe idin, mak. Beuseulamat geuh nyan. Hai mak, ikoh takue beuseulamat. Oh, beuseulamat. Itu saja. Anu geude bèk lé. Ibeudôh aneuk muda nyan idang bak babah pintoe keu barat. Ikheun lé aneuk muda nyan sikrek. "إن خلصني الله جسما من هذه الواقعة، أعمل وليمة لمولد النبي." Nyan ikheun lé aneuk muda nyan. Nan teupeue ikheun? Nan teupeue ikheun? "إن خلصني الله." Jika Allah geupeugleh jisman tuboh lôn, geupeugleh tuboh lôn من هذه الواقعة, daripada keujadian nyoe, geupeuklir segala masalah lôn, أعمل وليمة, lôn peugöt khanduri pesta. Walimah keu ureueng meukawen. أعمل وليمة, lôn peugöt khanduri pesta لمولد النبي, keu Maulud Nabi. Artinya lôn peugöt Maulud Nabi lagèe pesta sigoe. Beurayeuk ju lôn peugöt. Meunyoe lôn geupeugleh masalah lôn. Ikheun lé aneuk muda nyan, icok kuda, beurangkat dah. Nyan ikheun lé ulèe cit. Ingat, meunyoe iman kau. Meunyoe hana iman kau. KTP tinggai. Terakhir nyoe. Yue tu rumoh. Ha, keu nyoe terakhir dah rumoh. Gampông-gampông jauh laén pun lah. Demi lu kalang kuju. Rupanya kau ipreh jauh, jauh nanggroe jih. Di raja ka lheueh geuseumiuk aneuk-aneuk keu mandum, di raja pih geukarat laju, geutat, geucok peudeueng, geutarek peudeueng keusayangan, meuple-ple tajam peudeueng. Ka keuh geuhôi aneuk muda nyan, ho ka aneuk muda nyan, iseuôt lé awaknyan dalam meuiklong gisa, ka iplueng aneuk muda nyan. Ho ka ureueng jamin. Nyan keuh di ureueng jamin. Nyang ka meuhi geuhon meucut jaroe nyan. Meuhi saraf keujeupiet beuna. Long dodak tuanku. Eh, eh, waduh. Puyoe lé ngon. Nya, cok. Jamin laju ureueng meutusa-tusa. Nya, keunyan kerja. Nyang utang-utang ngon kah, aglah je masalah. Buku bayeue dah, buku bayeue, hana bayeue lé. Ka keuh beudah ureueng geuék ju. Lhèe neuk aneuk reunyeun bak geuék nyan, meunyoe basa tanyoe, tujoh neuk deuh mata. Entah trok-trok. Ka maté keu. Tujoh neuk deuh aneuk reunyeun bak mata, geuék watèe. Sab geutarek peudeueng raja, hana lé kan. Rupanya barô teungoh suet peudeueng deuh aneuk muda sidroe ibalap guda cukôp teuga lam abée rasui jibeudôh abée. Suet sidroe ureueng, "Ya daulat tuanku, hop, stop! Puta!" Ipat sang aneuk muda jih, ipat guda teungoh ibalap teuga that keunoe. Oh, meunyoe meunan hop ilèe. Ka keu di ureueng nyan ka leumoh, ureueng jamin nyan beu keu jih, beu keu jih, meunyoe kon jih ka meuramah keu. Rupanya biet-biet aneuk muda nyan. Ban troh aneuk muda nyan jikat guda-guda, iék dua ateueh jih sab, iék jih ateueh panggong. Rupanya ka keumumat jaroe ngon ureueng jamin neupeumeu'ah lôn. Geuteu'oh lé nyan, nyoe cit brat kupeumeu'ah. Adak meutilak bacut teuk bunoe, abéh keu. Gèt, ka jeuet treun droeneuh. Di geuh nyan watèe geutreun hai mi, watèe geuék bunoe tujoh neuk deuh aneuk reunyeun bak mata geuh, padahai aneuk reunyeun lhèe neuk. Watèe geutreun meusineuk hana deuh lé aneuk reunyeun. Bulat uyueb geugrôp hana geugila lé bak reunyeun. Seulamat, geukusut dada, seulamat, seulamat. Siap geutarek peudeueng lé raja. Meunan geutarek peudeueng lé raja, meudeuh teuk aneuk muda nyan bak mata raja cit aneuk geuh udép lom. Aneuk dara geuh nyang ka maté nyan udép lom dak. Nyang geuh ka aneuk geuh. Meutat-tat raja bam rot peudeueng, grum geurungkôm aneuk muda nyan. Meugeuwak aneuk muda nyan. Hana geupeuleueh-peuleueh. Geuwak sabe-sabe aneuk muda nyan. Hana geupeuleueh-peuleueh. Geukheun bak aneuk muda nyan, "Peue amalan kapeubuet nyan? Sehingga kah adalah aneuk lôn deuh bak mata lôn, peue amalan kah?" Iseuôt aneuk muda nyan, "Hana sapeue ya daulat." "Na! Pasti na amalan. Ci kapeugah peue kahafai." "Hana ya daulat." "Na! Hana, na! Ha, na!" Hai pih barô ha, han trok meuna pih kana bak raja. "Nyang na sikrek lôn kheun." "Eh, nyang na nyang kapeugah, nyang hana keupeue kapeugah." Jak di rumoh lôn lakèe idin bak ureueng chik, lôn dong bak babah pintoe, lôn keu u barat, sira lôn kheun sikrek. "In khalasani Allah jisman min hadhil waqi'ah a'mal walimah li maulidin Nabi." Meunyoe Allah geupeuklir segala masalah, uroe nyoe geupeugleh tuboh lôn daripada permasalahan nyoe, a'mal walimah, lôn peugah khauri pesta keu maulud Nabi, nyan nyang na lôn kheun. Ha, nyan ka kheun, nyan. Geuculok peudeueng bak sat, geuculok jaroe lam gantong, meunyoe basa tanyoe geucok péng ju meu-20 juta lé raja, geupeuragam laju keu aneuk nyan. Nyoe pat seudeukah lôn keu gata nyan, uroe nyoe gata bebas beudôh jak woe. Ilakèe idin aneuk muda nyan. Ijok teuh seudeukah keu ureueng jamin. Ureueng jamin jih ka keu alhamdulillah. Beudôh jak woe laju. Neu 20 juta meunyoe basa tanyoe geujok péng. Untuk hana geukheun lé raja, nyoe pat péng 20 juta, ongkoh pok aneuk kèe ngon guda. Aci neu peue iteumé lé aneuk muda nyan. Lhèe boh keuleubehan iteumé lé aneuk muda nyan. Nyang peurtama, geupeuklir masalah. Geupeulheueh sigala masalah, artinya hana lé jimasalah ngon raja. Nyang keudua, geupeuseulamat nyawöng, nyawöng seulamat. Nyang keulhèe, rezeki meuta, ya, ureueng khauri maulud. Jadi, meunyoe ngon kata khauri maulud na masalah, mudah-mudahan geupeugleh masalah tadi. Alèh nyan geubi seulamat nyawöng, beureukat umu dalam udép. Alèh nyan mudah raseuki. Ipeugah lé ureueng, nyan teungku. Cerita lam kitab jameun. Lôn peugah cerita nyata saboh cit. Nyang na HP neuwoe rumoh, eunteuk rumoh bèk inoe lam kawan ka buet gob han teuma deungoe. Neutuléh bak Google, neutuléh kisah di Libanon. Kisah Maulid Nabi yang terjadi di Libanon. Rupanya di Libanon, hai mi meutuah, ureueng Islam di Libanon nyan, sebahagian karena na Yahudi cit lam kawan nyan. Asai ka buleuen Maulud, paih bak 12 Rabiul Awal, awak Libanon icok beudé timbak wateuh, lagèe bak tahun baru bak geutanyoe kan, timbak meurencon wateuh, tuam, tuam, apa, teuntara-teuntara teumimbak malam kan. Rupanya awak Libanon nyan asai Maulud ditimbak, pum, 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 timbak-timbak. Rupanya bak timbak-timbak nyan na nyang rhot beudé, cung, meuteukon, hi, po beudé, teupat meukeunong teuh ureueng. Keunong aneuk Yahudi tu. Ka tuwoe lôn ceurita nyan ka trép, aléh bak utak keunong, aléh bak dada, sang bak dada keunong. Pokok jih keunong, keunong beudé, meukeumat aneuk beudé lam jantong. Icok lé ureueng ipuplueng rumoh sakét. Watèe trok rumoh sakét, icok dokto, ipeuriksa lé dokto, payah beudah. Payah beudah, aneuk beudé meukeumat, meuputa aneuk beudé bak jantong jih, ka koma aneuk muda nyan. Koma aneuk muda nyan. Koma aneuk muda nyan. Aneuk nyan dokto-dokto ka meusapat ahli beudah keuneuk beudah, musti harus beudah. Rupanya jak peugah bak ma jih lé, mak jih hana geuteupeue. Jak lapor teuh bak ma, di ma jih Yahudi, sira geuplueng geumeupèk-pèk ma. Geukheun lé ma meunyoe basa tanyoe, "Muhammad," geuhôi nan Nabi Muhammad. "Muhammad, gara-gara ipeurayeuk mulod kah Muhammad, gara-gara awaknyan iteumimbak ipeurayeuk uroe lahé kah Muhammad, aneuk kèe korban. Muhammad, tanggong jaweueb kah Muhammad. Aneuk lôn meunyoe maté ka tanggong jaweueb Muhammad." Nyan meunan haba geuh. Sira geuplueng lé inong Yahudi nyan. Rupanya aneuk gobnyan deuh ikalon Nabi Muhammad nyan. Lam koma jih lagèe troh Nabi Muhammad. Geujak gusok jih, rupanya puléh seuketika aneuk nyan. Pruh ibeudôh jih geupeuucap dua kalimat syahadat. Meunan troh ma, iteugom ma, imeuucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Geutanyong lé ma, "Soe peurunoe kalimat nyan?" Ipeugah teuk, "Lam sakét lôn troh Nabi Muhammad." Jak beudôh dokto, jak peuriksa, aneuk beudé hana lé lam jantong jih. Rupanya dokto-dokto tamong Islam. Nyan ceurita nyang na bak Google. Ata bak HP, meunyoe meunan dua boh ka lheueh kuceurita. Tanyoe lam kitab ka lheueh peugah, lam Google ka lheueh peugah. Han ka patéh jih, u laôt kajak. Hana dong peugah lé. Nyan nyoe kisah-kisah nyata. Meunyoe meunan mudah-mudahan ngon tapeurayeuk uroe lahé Nabi malam nyoe, nyang peurtama beugeubi geutanyoe mandum ureueng Aceh beuseulamat geubri lé Allah. Beujauh daripada segala mara bahaya, leubeh-leubeh nyang jak bak dakwah malam nyoe, beu nyang sakét beugeupuléh mandum lé Allah. Alheuh nyan beugeupeutroh pahala geutanyoe keupada ureueng syik geutanyoe mandum nyang na lam kubu. Alheuh nyan beugeupeuamphon ubena dosa, ya Allah. Neupeuamphon dosa ureueng jak bak dakwah nyoe mandum, ya Allah. Neupeuamphon dosa ureueng syik kamoe, ya Allah. Neupeuamphon dosa ureueng syik agam, ureueng syik inong kamoe, ya Allah. Neupeuamphon dosa ureueng lam kawan nyoe nyang paleng brat raya dosa, ya Allah. Nyang paleng rayeuk dosa nyang tukang dakwah, ya Allah. Neukeuneuk minjih. Droeneuh meunyoe meunan, jan tem keu bukan buet di jaroe keuringat.